Sisoraaserluni ooqattaasartartoq Ukaleq Slettemark Slovakiami nunarsuarmi inuusuttuaqqani pissartanngorniunnermi ippassaq sapaammi pissartanngorpoq. Og det føles helt fantastisk. Misigisaq nuanneqaaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarut sumut killinnersoq pillugu aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen Narsami innuttaasunik arfininngormat ataatsimiisitsivoq. Aatsitassarsiortoqalissappalli tamanna avatangiisinut inuillu peqqissusaannut qanoq sunniuteqassanersoq pillugu apeqqut suli akissutissaqartinneqanngilaq. Narsap eqqaralaannguani qaqqaq una Kuannersuit pineqarpoq. Tassani uranimik akoqartumik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat tamanna Narsarmiup eqqaamiuisalu savaateqarfimmiut avatangiisaanut peqqissusaanullu qanoq sunniuteqassanersoq paasissallugu Narsarmiut pisariaqartikkaluarpaat. Kuannersuarni aatsitassat ataasiakkaarlugit tamarmik peqqissutsimik sunniutigisinnaasai ullumikkut suli ersarissumik uagutsinnut paasititsiniaassutigineqarnikuunngimmata. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpalli tamanna innuttaasut peqqissusaanut qanoq sunniuteqassanersoq pillugu suli akissutissaqartinneqannginnera naammaginartinneqanngilaq. Maani najugaqartuusugut, eqqaani najugaqartuusugut pisinnaatitaaffigigaluarparput ilisimaqqissaasallugu eqqatsinni susoqalernersoq taava uagutsinnut qanoq sunniuteqassanersoq. Kuannersuarnili aatsitassarsiortoqalissappat avatangiisinut inuillu peqqissusaanut qanoq sunniuteqassanersoq. Inatsisartut inatsisaat suli taanna. Aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisup suli aamma akissutissaqartinngilaa. Inuit peqqissusaat avatangiisit isumannaallisaanermullu tunngassuteqartut piumasaqaatit qaffasissut taakkua naammassineqaqqaarlutik aatsaat politikkikkut aalajangiiffigineqarsinnaasut. Taakkulu suli naammassineqanngimmata akuersissummi arlaatigulluunniit tunngassuteqartumik suliaqarnissamut killittoqanngilaq. Taavalu Naalakkersuisulli politikkiat Erik Jensenip ima erseqqissarpaa. Politikkerput tassaavoq piumasaqaatinik naammassinninnissaq pinngortitamut avatangiisinut inunnullu sunniutissaanut tunngassuteqartut Inatsisartut inatsisaatigut illersugaammata taakkualu naammassineqarnissaat piumasaqaatigaarput. Aatsitassanut avatangiisinullu aqutsisoqarfimmeersut Kujataani nunaqarfinni illoqarfinnilu aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit februaarip qiteqqunnerani paasititsiniaalerpata peqqissutsimut sunniutaasussat apeqqutigineqarsinnaasut Erik Jensenip innersuussutigaa. Ilisimasaqarluartut februaarip qeqqani maani Kujataani nunaqarfinni illoqarfinnullu angalasussaapput teknikkimut tunngassuteqartunik aamma annertuumik paasisaqarnissaanik periarfissinneqartut innuttaasut, tassani aamma peqqissutsimut tunngasunik aamma apeqquteqartuarsinnaanissaat tikilluaqqusaakutsuussapput. Uku aamma eqqarsaatigisariaqaratsigit internetsimik periarfissaqanngitsut paasitinneqarnissaat taavalu kalaallisut uagut oqaatigut atorlugit paasitinneqarnissarput sunaana piareersimaffigissagipput. Kujataani aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Qaqortumi innuttaasunik ataatsimiititsissasoq aamma pilersaarutaagaluarpoq. Angallannermilli kinguaattoorneq pissutaalluni tamanna taamaatiinnarneqarpoq. Folketingimut ilaasortaq Aleqa Hammond Nunatta Qitornai tunuliaqutaralugit Folketingimut qinigassanngorteqqinniartoq partiimi siulittaasoq Vittus Qujaukitsoq tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Aleqa Hammond Siumut tunuliaqutaralugu Folketingimut 2015-imi qinersinermi 3759-inik taaguunneqarluni qinigaavoq. Taamaalilluni nunatsinniit Folketingimut sassartuni taaguunneqarnerpaalluni qinigaalluni. Folketingilli kreditkortianik maleruagassat unioqqutillugit pisiortorsimanera ilaatigut pissutigalugu Siumumiit ilaasortaajunnaarnissaa partiimi siulersuisuunerniit 2016-imi aalajangerneqarpoq. Aleqa Hammondilu attaviitsooriarluni Nunatta Qitornai 2018-imi partiirilerpaa. Aleqa Hammond Folketingip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaani 2016-imi decembarimili siulittaasuuvoq. Qinigassanngortippunga pissutigalugu misilittakkakka aammalu suliumassusera politikkikkut tunngassuteqartunut nunarput illersornissaanut pillugu atorluarsinnaakkuttoormanga inuiaqatigiit suli aamma isumaqarama sulinermi Folketingimi Inatsisartunilu sulineq ataatsimoortillugu illuatungeriillugu kivissinnaallugillu nukissaqarfigalugillu nunatta iluaqutigisinnaasaa isumaqaratta. Nunatta Qitornai Folketingimi talerperlernik saamerlernillu suleqateqarnissamut piareersimasut partiip siulittaasuaa Vittus Qujaukitsoq allappoq. Aleqa Hammondip Folketingimut qineqqusaarnermini suut pingaarnertut qineqqusaarutigissanerai aperineqarami ima akivoq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq nunatta maannakkut namminiilivikkiartornerani naalagaaffinngoriartornermi akisussaaffiit tiguartorneqarnissaat nunatsinni ullutsinnut naapertuuttunngortinneqarnissaanut tinnersaarani angisooq isumaqatiginninniarnersinnaanerlu angisooq pigisariaqarparput. Tamannalu uagut qinigassanngortinninni tunaartaraara. Taava aamma saniatigut nunatta maannakkut Qallunaat Nunaata nunanut allanut politikkeqarnermigut aammalu illersornissatigut politikkeqarnermigut nunarput annertoorujussuarmik sakkugalugulu iluaqutigisaa. Nunatta annertunerusumik sunniuteqarfigisariaqarpaa aamma pinngitsoornani isumaqatiginninniarnerni assigiinngitsunik tamanna najuttuusariaqarneranik aamma nunatta pinngitsoornani qitiutinneqarluni ilusilersueqataasariaqarnera isumaqarpugut taanna uanga apuussinnaallugu. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Nunatsinni immap assingi digitaliusut 73 2026-mi naammassineqassapput. Pilersaarutigineqartumit ukiut arfineq-pingasunik kingusinnerusukkut. Tassami immap assingi 34-innaat maannamut naammassineqarsimapput. Geodatastyrelsimimi sulisorineqartut atorfimminnit tunuartiternerisa kingunerisaanik taama pisoqarpoq. Maannali Geodatastyrelsimi sulisunik nutaanik atorfinitsitsivoq. Taakkulu immap assinginik digitaliusunik suliarinninnermut ilinniartinneqarput. Suliffeqarfimmit sulisunik suliunnaartoqaqqinnginnissaa tunngavigalugu pilersaarusiortoqartoq Geodatastyrelsi ilisimatitsivoq. USA-p Camp Centurymi atomimik nukissiorfigisimasaa sermimi ulorianartumik qinngualasoqarsimanngitsoq DTU-p nalunaarusiaani nutaami atuarneqarsinnaavoq. Qaartartorsuarnilli atomitalinnik 1960-ikkunni misileraanerniit takussutissartaqarput. Tassami sermip iluani 32-35 meterimik ititigisumi qinngualanerni ulorianartortaqartoq takussutissaqartoq DTU-mi Center for Nuclear Technologymi ilisimatooq nalunaarusiamilu allaatiginneqataasoq Svend Poul Nielsen nassuiaavoq. Qinngornerilli ulorianartut 1960-imit 1964-imut atomimik nukissiuteqarnermeersuunngillat. Taakkuli sorsunnerup nillertup nalaani qaartartorsuarnik atomitalinnik misileraanerminngaanneersuupput. Tamanna pinngortitamut uumasunut inunnulluunniit uloriananngitsoq Svend Poul Nielsenip oqaatigaa. Avannaata Kommunia illoqarfimmini tamani takornariaqarnermut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsiniarluni aallarnisarpoq. Ilulissani takornarialerinermik suliaqartut pingasunngorpat siullertut naapisinniarneqarput. Islandi perussanngikkutsigit alloriarnermut ataatsimik siulliusuartariaqarpugut. Ilulissat nunatsinnut takornarianik tikinneqarnerpaajusartoq piffissami qaninnermi takornariaqarnermut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsivigineqarnialerpoq. Siunertaavoq taakku oqariartuuteqartassapput sunaana pisariaqartikkippat taamaalilluni aamma takornarialerisut kommunit qanimut suleqatigiillutik Ilusissaq ilusileriartortussaavaat. Avannaata Kommunia Ilulissani takornarialerinermik suliaqartunik pingasunngornermi naapisitsissaaq. Takornarialerisorpassuupput maani Ilulissani. Kisianni annerusumik ataatsimoorfeqaratik. Ataatsimoorfeqanngippata uagut pisortaninngaanniit taakkununnga tusaaniarnerput kipiluttunarsinnaavoq. Kisianni ataatsimoorfeqarpata nipilersarissoq annikkunikku uagut aamma tusaalluarsinnaalissuagut, tassa taanna siunertaavoq. Avannaata Kommunia pilersinneqanngikkallarmat kommuniusimasumi inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigeeqarpoq. Maannali inuussutissarsiutit aggulullugit siunnersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarnialerpoq. Taamaattumik uani pingaaruteqarpoq aamma mittarfittaarnissamut atatillugu nukiit aalajangersimasumik sammiveqarnerusut aamma oqariartortitassallutigit taamaattumik aggulunikuuagut. Takornariaqarnermullu siunnersuisoqatigiit pilersinneqartussat eqqartugassaaleqissagunanngillat. Avannaata Kommunia assigiinngitsunik pisussaaffeqarami assersuutigalugu illoqarfimmut saliinerit, talittarfiit qiviaannarsinnaavagut, assigiinngitsut taakku assersuutigalugu aamma anartarfiit illoqarfimmi amigaataapput. Tamakku assigiinngitsut pisussaaffigigatsigit, takornarialerisut pisussaaffiginngisaat, taakku assigiinngitsut eqqartortassuugut. Taamaattumillu inuussutissarsiutit assigiiaakannernerusut tunuliaqutaritillugit siunnersuisoqatigiinnik Avannaata Kommunia illoqarfimmini tamani pilersitsiortornialerpoq. Nunami inuussutissarsiortut takornarialerisut ataatsimoornerminni nukik immaqa pitsaanerusut tunniussassaraluat sakkukillisarnikuuvoq ukua soqutigisaat assigiinngitsuummata. Aallaqqaasiuterpullu uterfigeriarutsigu. Tassalu Islandimut takornariarpassuit tikeralernerat piffissami siullermi Islandimiunit aqukkuminaatsinneqaleraluartoq. Imaakkami alloriarnermut ataatsimik kingussaagutta takornariaqarneq nuannerunnaassooq. Assersuuteqarpugut Ilulissani soorlu meeqqeriviit ungaluit assileqqusaannginnermik nalunaaqutsersortarnikuuaat. Tamakku assigiinngitsut pissanngikkutsigit pisortaninngaanniit aamma sulinerput annertunerusariaqarpoq. Nunami inuussutissarsiuteqartut, takornarialerisut imaanilu inuussutissarsiuteqartut immikkut tamaasa siunnersuisoqatigiinnik upernaap ingerlanerani pilersitsivigissallugit Avannaata Kommunia pilersaaruteqarpoq. Filippiinerani katuulliit oqaluffianni marloriarluni ippassaq qaartitsisoqarmat inuit ikinnerpaamik 18-it ajunaarput, allat 71-it ikilerneqartut. Qaartartoq siulleq oqaluffimmi qaartinneqareersorlu isumannaallisariartortut politiillu takkummata qaartartoq alla qaartinneqarpoq. Isumannaallisaanermillu suliaqartut ikinnerpaamik tallimat qaartoqarnerani toqutaapput. Kikkut qaartitsisuunerat oqartussaniit suli nalunaarutigineqanngilaq, peqqarniisaarnialli Islamisk Statimeersut qaartitsinermi akisussaasuunertik nalunaarutigisimagaat nutaarsiassaqartitsivik Reuters allaaserisaqarpoq. Brasiliami illoqarfimmi Brumadinhomi sapusiaq isasoormat inuit 34 maannamut ajunaartutut nalunaarsorneqarput, inuit 300 tungaanoortut suli ujaarineqartut. Sapusiaq isasoormat maralluk imerlusumut tamaanga siaruarsimapput, sunali peqqutigalugu sapusiaq isasoornersoq suli paasineqanngilaq. Sapusiaq aatsitassarsiorfiup Valep eqqaaniippoq, isasoorneratalu nalaani sulisut ullup qeqqarsimammata aarlerisaarullu ajoquteqarsimammat isasuulernera pinngitsoortinniarlugu piareersartoqarsinnaasimanngilaq. Isasoorneq sumik peqquteqarnersoq suli ilisimaneqanngilaq. Kinap ilaani China Jingbo Lake International Ice Race-imik taallugu sikumi arpannermik aaqqissuussisoqarpoq. Arpanneq una siullermeerluni aaqqissuunneqarpoq, arpattartullu 1100 isorartussutsit marluk, tassa maratonip affaa 5 kilometerilu arpappaat. Arpattoqaannanngilaq tatsimmi sikuani alutornarluinnartunik assigiinngitsunik, ulloq taanna aamma aaqqissuussisoqarpoq. Ilaatigut biilinik saarlisaarluni driftertoqarluni. Danmarkip angutini assammik arsartartui pernaammik nunarsuarmi ippassaq pissartanngorput. Pissartanngortullu Københavnimi Rådhuspladsimi ullumi nalliuttorsiutigineqarput. Takusinnaasatsitut inupparujussuit Rådhuspladsimi ullumi katersuupput. Pissartanngortullu Rådhusimi oqalugiarfigineqarput pannakaatorlutillu. Angutit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunneranni, tassa VM-imi, Danmark 31-nik isertitsivoq, Norgemiut 22-nik isertitsisut. Taamaalillutik Danmarkip angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui nunarsuarmi pissartanngorput. Danmarkimilu innuttaasut affangajaasa pissartanngorniunneq malinnaavigisimavaat. Inuppassuit Rådhuspladsimut takkussimanerat pissartanngortunit nuannaarutigineqarpoq. Ila arraa misigisaq annertoq. Takkuttunut tamanut qujanarujussuaq misigisaq qinngaassak. Fuldstændig vanvittigt. Qallunaat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngortut nunatsinneersumik aamma nunarsuarmi pissartanngortoqarpoq. Kalaaleq 17-inik ukiulik Ukaleq Slettemark sisoraaserluni ooqattaasartartoq Slovakiami nunarsuarmi inuusuttuaqqani pissartanngorniunnermi ippassaq sapaammi ajugaavoq. Ukaleq Slettemark 10 kilometerisut isorartutigisumi sisorarnermi sisamariarlunilu ooqattaasarnermi uniunngivilluni pissartanngorpoq. Og det føles helt fantastisk. Misigisaq nuanneqaaq. Så sjovt at gå. Ukaliup arnaa Uiloq Slettemark aamma sisorarnermi unammisartoq panini pissartanngormat killitsissimaqaaq. Jeg er rigtig, rigtig stolt. Det har været Tulluusimaaqaanga, misigisaq angeqaaq. Qanoq innissaa takorloorsimanngisaannarpara, inuiattulli erinarsuuterput appimmat unitsitassaajunnaarlunga qiaannaleraluarpunga. Misigisaq angeqaaq. Unammisai 100-juupput, minutsillu 31 sekundillu 49 unamminermi atorpai. Minutsillu taakku Ukalermut oqissimaqaat. Jeg oplevede ikke rigtig noget pres under det her VM. Unammineq oqimaatsutut misiginngilara. Junior Cupinut peqataaffigisartakkannut assingusorujussuuvoq. Tamanna uannut ajunngequtaaginnarsimagunarpoq. Sungiusimagakku. Peqataasullu nalunagit. Taamaammat oqimaatsorsiunngilanga. Jeg kender dem, der er med, og kender opsættet, så jeg følte ikke rigtig noget pres. I'm feeling so great. I didn't expect. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi kingullermi Ukaleq nummer 27-nngorpoq. Ukioq mannalu pissartanngornini sungiusarluarsimanermik pissuteqartippaa. Jeg er også blevet bedre. Jeg er blevet i bedre form, og så Pitsaanerulersimavunga, periaaseralu uani unamminermi ajunngeqaaq. VM-imi kingullermi pingasoriarlunga uniorpunga, massakkulli uniunngilanga. Tamanna iluarisimaaqaara. Ukalerlu naarmiugallaramili timersornerup silarsuaanilereersimannguatsiarpoq. Ja, jeg trænede under hele graviditeten og Naartunera tamaat sungiusarlunga timersortarnikuuvunga, erninissannut aqaguttoq allaat tikillugu. Immaqa taamaammat Ukaleq sukkavoq. Ukaliup pissartanngorniunnermi ujaminnannissani anguniarsimavaa ilimagisimanngikkaluarpaali kuultinnassalluni. Altså, jeg havde en målsætning om, at jeg ville Ujaminnannissara anguniarsimavara, kisianni unamminermi siullermi kuultinnannissara ilimagisimanngikkaluarpara. Konkurrence, det havde jeg så ikke regnet med. Jeg er rigtig, rigtig stolt på Grønlands vegne, at vi nu har fået en Kalaallit Nunaatinnerlu tulluusimaaqaanga inuusuttuaqqamik kalaallimik pissartaqalerpugut. Kalaaliulluta anguarput avataanit ikiorneqarata, tamanna tulluusimaarutigeqaara. Inuusuttuaqqani nunarsuarmi pissartanngorniunnermi aatsaavissuaq nunatsinniit pissartanngortoqarpoq. Ukaleq Slettemarkip nunarsuarmi pissartanngorniunnermi pissartanngornera pisoq angisuujusoq Elite Sport Greenlandip oqaatigaa. Annertoorujussuuvoq taamatut angusaqarneq, una inuusuttut EM-erneranni normu et-iunera aatsaavissuaq taamatut nunatsinninngaanniit peqataasumik taamatut angusaqartoqarpoq, taamaammat angusaq annertoorujussuuvoq aamma unamminerit immaqaluunniit nunarsuarmioqatigiit akornanni unammisartut pikkorissusaat taama qaffasitsigisoq angujuminaatsorujussuarlu, taamatut Ukaliup angusaqarnera kusanartorujorujussuuvoq. Timersornermi angusaqarsinnaaneq taamaasilluni Ukallip takutippaa nunatsinni sungiusarluni aamma nunatsinni peroriartoraluarluni arlaatigut angusaqarusukkaanni tassa nammineq piumassuseq atorlugu aammalu sungiusarluarneq aqqutigalugu angusaqarluarsinnaaneq takutittorujussuuaa. Aamma Ukalip angusaqarnerani nunatta timersornerup iluani nunarsuarmioqatigiit akornanni ilisimaneqarnerulernissaa aamma tassani soorunami pinngitsoorani aqqutissiueqataassaaq. Ukaleq Slettemark februaarip aallaqqaataani pingajuanilu unammeqqissaaq. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi alakkarneqarsinnaapput. Maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappatsigit.